aleyküm, sayğılı dostlar! Zamandaşlar programması kene de efirde. Mına bu güzel muzıkanen başladıq biz öz yayınımıznı. Virtuoz trubacı, milliy avalarnı bu muzıka aletinde eñ güzel çalğan, icra etken icracılarnıñ sırasına kirgen Raif bey Aliyev bugün yayınımıznıñ musafiri. Hoş keldiñiz, Raif ağa, studiyamızğa. Sağ oluñız. Raif ağa, belli ki, truba başqa muzıka aletlerine baqqanda böyle bir yengil olmağan bir muzıka aleti, qıyın bir muzıka aletidir. Trubada çalmaq içün em nefesiñ küçlü olmaq kerek, em de asıl da sağlığıñ yahşı olmaq kerek ve eñ esası, mına böyle qulaq muzıkası, yani muzıkalnıy sluh degen şey yüksek derecede olmaq kerek. Siziñ fikiriñiz, trubada çalmaqnıñ sırları nede? Bilesiñ, bütün muzıka aletinde çalmaq, elbette, qolay degil. No, lâkin truba aleti bir ayrı bir basamaqta tura. Ne içün degende, bilesiz, mında yahşı eşitmek, elbette, kerek. Qaviy ambişür deyler, mına, dudaqlar qaviy, taqatlı olmaq kerek. Trubacı aqıllı olmaq kerek. Aqıllı olmaq degen ne içün, mında çalğanda, yengil çalmaq içün münştükni basmayıp, dudağına qan işlemek kerek. Mına öyle, ebet, öyle sırlar, öyle şeyler bar. Ayrı aytqanda, doğru, yahşı mektep olmaq kerek trubacıda. Ana, öyle. Lâkin ve, elbette, savlıq pek qaviy olmaq kerek. Mında bu, ne içün degende, bu fiziçeskiy instrument sayıla, truba. Rafiq ağam, elbette, büyük muzıkantlarnıñ, büyük böyle bir artistlerniñ populârlığı, elbette, olarnıñ işseverliginen bağlı. Elbette. Trubağa sevgini kim aşladı sizge? Mına böyle birinci basamaqlar neden başlandı? Bilesiz, men özüm çalğıcı qorantada östim. Babam çalğıcı edi, qartbabam da çalğıcı edi. O vaqıt, er vaqıt mına qındaqtan deseñ olacaq, çalğı arasında östim men. Bilesiz, bir aytuvlı bir bizde Raif ağa degen truba çala edi, kemane çala edi, adam bar edi, onı eşite edim. Ne içünden bir özüm, özüm istedim truba çalmağa, lâkin meni berdiler balalıqtan akkordeonğa. Beş yaşında olğanda men endi başladım çalğıdan oğraşmağa. Yedi yaşında endi mektepke bardım. No, lâkin men ep bir truba özüm çala edim. Evde truba bar edi, bütün instrumentler bar edi. Truba alıp özüm ögrendim çalmağa. Özüm istedim. Demek, babañız trubacı edi? E, truba çala edi, kemane çala edi. Evelde ana öyle edi, çalğıcılar eski vaqıtta bir qaç instrument çala ediler. Ana öyle evde truba yata edi, men alıp özüm oğraşa edim. Bilesiz, mına sesni çıqarmaq içün ögreneler, men ne içündir bir aldım, sesi uje çıqa edi. Sluhaç, sluhaç ola, öyle çala edim. Babañız nasıl qıymet kese edi siziñ çalğanıñızğa? Bilesiz, mına ne içündir bir vaqıt meni bir maqtamay edi bu. Öyle bir vaqıt qıdıra edi, öyle bir No, duya edi, yahşı balam, yahşı dey edi. Ana, ne içündir öyle, mına özüm de soñ başladım truba çalmağa. Soñ o vaqıt neler, tögerekler ola edi, samodeyatelnıy duhovay orkestrler. Soñ balalar mektepte, cür barıp biznen çalayıq dedi. Bardım, kirdim o tögerekke, ebet, anda nota añlamay edim. Qulaqtan eşitmek çala edim. O maña yengil kele edi öyle. O notadan istemey edim oğraşmağa. Ana, birinci, ana, öyle başladım işte çalmağa. Babam öyle... Demek, muzıka mektebini bitirmediñiz? Yoq. Truba boyunca. Truba boyunca mektebini bitirmedim. Ana, aveslik öyle tögerekler bar edi, anda qatnay edim. Ana, öyle başladım ögrenmege. Soñ, elbette, soñ kete berdi. Andan soñ birinci ocam anda Anatoliy Romanoviç Bek öyle bir istidatlı, yahşı oca edi. Ana öyle başladım, balalıqtan pionerskiy lagerlerge ne cürip, çalıp, ana öyle oldı. Mına biz bu cian trubacılarğa baqqanda, cian köleminde mına bu Lui Armstrong ve da ilâhre muzıkantlar, olar da muzıka mekteplerini bitirmegen ediler ve dünyaca-dünyaca belli oldılar. Demek, Muzıka mektebi kerekmey, qulaq sesiñ yahşı olsa. Elbette, talant, mektep kerek, bilesiz, mektep, elbette, ep bir kerek. Doğru mektep, doğru körsetken içün yahşı oca, men bilesem, elbette, talant olmaq kerek, no mektep bek olmaq kerek, mektep olmaq kerek. Aslında mına bizde Turbada mektep, doğru mektep olmaq kerek, onıñ zararı elbette yoq. Raif bey, mına muzıkada siz kimge böyle bir qıymet kese bilesiñiz? Kimniñ muzıkalarını diñleysiñiz, kimniñ icra etkenlerini diñleysiñiz çoqça? Bilesiñiz, bu, elbette, men bu narodnıy folklornıy muzıkada östim. Ne içün degende, er vaqıt şu eşitenim, balalıqtan şu bizim, bizim qırımtatar muzıkanı er vaqıt eşite edim. Soñ, ebet, klassika çalıp başladım. Caznen men cazdan oğraşmadım, öyle şeylerden. No, şu özümizniñ narodnıy çalğıdan elbette odan oğraştım er vaqıt. Raif bey, trubacılar, trubacı artistler, muzıkantlar, olarğa pek yengil, men bellesem, çünki olar em solo parçalarnı icra etmege imkânları bar, em de orkestrnen beraber. Mına sizge, sizge nasıl qolayca kele, nasıl sizge böyle yaqınca böyle bir icracılıq? O, bilesiñ, yoq, mında öyle solist olıp, episi olıp olmay, solist olıp. Orkestrde de çalmaq içün, orkestrde, bilesiz, anda terbiye almaq kerek. Orkestrde de bir adam çalışıp olmaz. Mına, öyle oldı, men orkestrde, ebet, vaspitannik olıp, voyenniy orkestrge kirdim. O vaqıt o, menim içün pek balaban, elbette, mektep oldı. O vaqıt pek yahşı büyük çalğıcılar bar ediler, çuft adamları, pek yahşı derecede turğan çalğıcılar bar edi. Elbette, onıñ içün, bilesizmi, öyle orkestrde de çalmaq içün onıñ mektebi olmaq kerek. Orkestrde bütün adam çalıp olmay, i öyle de solist da episi olıp olmay. Bu solistke de bir o Alladan bekimde olmaq kerek solist olmaq içün, qaviy. Raif bey, biz truba partiyalarını çoqusı Balkan halqlarınıñ muzıkasında çoq eşitemiz. Trubanıñ emiyeti caz kulturada da pek büyük. Siziñ fikiriñiz, qırımtatar muzıkasında truba aletiniñ yeri, onıñ emiyeti nasıl, ne derecede? Bilesiz, bugünde-bugün öyle oldı. Şimdi qırımtatar muzıkada, men bilesem, onıñ emiyeti azçıq eksildi. Evelki vaqıtnı alsam, bu trubasız bizde qırımtatarlarda olmay edi, olmay edi. Bazı bazıda da eki turba çalınadı. Bek balaban ıymet ola edi. Şimdi, elbette, belkim zaman deñişti desek, öyle olar, men yañlışmasam. Şimdi evelki vaqıtnı alsam, turbasız men bilmeyim öyle. Turba birinci, yoq, yoq, birinci, elbette, turba, turba olmaq kerek edi. Onıñ balaban ıymet kesile edi bu şeyge. Şimdi, elbette, öyle vaqıtlar Başqa oldı. Şimdi belkim truba da olmasa da bir şey de aytmazlar, ana, onıñ içün qıyın. Şimdi kompyuter çoq. E, kompyuter çoq, kompyuter çoq da qullanalar. Şimdi elbette balaban deñişmeler oldı. Raif bey, qırımtatar trubacılar arasında siz kimge böyle bir mümkün köz taşlamağa, kimni çoq begenesiñiz? Bizim qırımtatar. Ebet. Ebet, onıñ mında şey, İbraim İpekçiyev, o, bilesiz, qattı, Tecribeli. yahşı, yahşı turbacı. E, çalğanda, aqiqatta, bu Qırım avalarını çalğanda, o, ana, onı aytıp olam, o adamnıñ lafsız. O, qırımtatar, bizim çalğı degende, ebet de, İbraim. Yaş artistlerden, yaş turbacılardan? Yaş turbacılar, şimdi, bilesiz, Arzu, çıqa. Çıqalar, bar, barlar, yahşı balalar bar. Ayder bar, Ernes bar, İldar bar, yahşı balalar, qaviy balalar olacaq, yahşı çalalar, yahşı. Bu yaş trubacılar, yaş artistler siz kibi büyük trubacılarnen nasıldır bir qonuşalarmı, soraylarmı, yoqsa er kes özü ögrene, bir-birine baqıp? Nasıl kete mına bu protsess? Bir vaqtı oldı, Öyle vaqıtlar oldı, qonuşa ediler, kele ediler, soray ediler. Şimdi, ebet, azca, şimdi bir-birimizni belkim azca rastketiremizdir, öyle ola. Öyle, ebet de. Özüm de eşite edim, balalar özleri ayta edi, Raif ağa, siziñ zapisleriñizni diñleyler. Ebet de, epimiz öyle öse edik. Şimdi balalar yahşı. Bugüne-bugün Raif Aliyevniñ adı, şübesiz, professional qırımtatar muzıkasınen bağlı, em de Efsaneviy Haytarma ansamblimiznen bağlı. Siz bugünde-bugün, Raif bey, Haytarma ansambliniñ muzıka muzıka reberi olasıñız. Şimdi ansambl nenen yaşay? Ansamblniñ yañı böyle bir ğayeli ğayeleri barmı, yoqmı? Ansamblimiz çoq balaban ansambl, anda 50 adam, çalğıcılar da, orkestr bar, anda muzıka rehberimiz bar. No, mında başqa tarafı bar. Çet memleketke çıqqanda, elbette, oğaldar adamnı alıp barmaq qıyın. Çıqalı, söz keldim, bir altı dane çalğıcı, dört dane yırcı ola. Ana olarğa men muzıka rehberi olam o vaqıt. Ana öyle, mına soñğı vaqıt, elbette, çoq çıqışlar oldı. Türkiyege oldı, Piterge çıqtıq, Moskvağa çıqtıq endi. Ana o vaqıt men, ana bir. Raif bey, elbette, siz qorantañız aqqında başladıñız aytmağa, babañız dediñiz, çalğıcı edi. Bilem ki, şimdi de siziñ qorantañızda böyle bir sizge elbette qol tutqan adamlar bar, bu siziñ ömür arqadaşıñız ve balalarıñız. Olar nenen oğraşalar, muzıkanen bağlımı olarnıñ hayatları? Olarnıñ hayatları muzıkadan bağlı degil, lâkin Olar da bu, eñ qoranta, mına çalğıcılar da bile, Özbekistandan vaqıttan berli şu çalğı içinde östiler. Balalar da, men, men çoq zanimatsiya etem. Evde? Balalar da, evde, oğallar çalğıcılar mına toqtamay keleler, körüşemiz. Onıñ içün olar bir vaqıt maña men zarar körmedim. Daje balalar Kalınka ne tübünde yuqlap qala ediler, öyle alıştılar bütün. Üç qızım bar, Zarema, Zera, İlmaz degen qızım, altı torun bar. Maşallah. Öyle bir bay adam men. Ebet. Endi men bilesem, torunlardan çıqacaq bir trubacı, bir artist, Belkim de, yoqsa? bilesiz, men zorlamayım mında. Büyük qızım sluhı yahşı, Onda ayta ediler, sen onı çalğığa ne ber, yoq, men özüm ne içündir bir istemeyim olarnıñ o çalğından. Yetken, men özüm mına, toydurdım episini. Çalğıcı olmaq bu yengil şey degil, siziñ fikriñiz? Elbette, pek yengil degil. Bilesiñ, bu er vaqıt, er vaqıt sen forma deyler. Formada olmaq kerek, Formada olmaq kerek gece-kündüz. Vot, ne içün degende, mına men saba bismilâ dep turdım. Elbette, barıp yuvunasıñ, özüm azçıq bir on daqqa fizkultura yapam, çünki mende. Men de yaş degülim, böyle instrument saat sekizde, sekiz yarımda men uje instrumentni alam. Qaç saat künde, qaç saat künde siz meşğul yapasız, meşğuliyet yapasız? Şimdi bilesiñ, öyle zanâta degildir, şimdi çoq çalışam. O vaqıtlar çoq zanimatsa ete edim. Ebette, o vaqıtlar oquğan vaqtında konkurslarğa ne qatnadım, eki respublikanskiy, bir vsesoyuznıy konkursqa o vaqıtlarda aqiqattan zanimatsiya yapa edim, çoq zanimatsiya ete edim. Şimdi turam, obязательно men trubanı almasam, özüm bir türlü alışqanım, bir hasta kibi öyle olasıñ. Saba bir özüme razminka yapam, işke baram. Saat ondan ekigece ana işte olasıñ. Qaytıp kelesiñ, aqşam restoran, o da iş. Restoranğa barasıñ, anda ne olsa da, nasıl olsa da, er vaqıt mına truba menim yanımda. Bu nasıl truba? Men bilem ki, bu sevimli trubañız, ğaliba. Elbette, bu trubalar episi mende sevimli trubalar. Qaç trubañız bar? Men, mende eki truba evde. No, bu trubadan men bazı-bazıda men ondan laf etem. O canlı, onıñ canı bar, o trubanıñ. Kerçekten? Kerçekten de şay? E, inogda, bazı-bazıda bek öyle ola, boldurasıñ, ne, men trubağa aytam, çıqar meni, çıqar, öyle, öyle odan añlama kerek. Onı, o seni, sen onı, öyle. Ömür arqadaşıñız soñ künlemey? O, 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 o ayta, birinci, başta truba sende, soñ, yoq deyim. Ana öyle, elbette, bu öyle oldı, bu instrumentni sevem men. Raif bey, mına er bir artist sanağa çıqqanda, büyük sanağa çıqqanda nasıldır bir duyğularnen çıqa. Siz sanağa nasıl duyğularnen çıqasız ve mına bu seyircilerniñ el çırpmaları, seyircilerniñ alğışları sizge nasıl, emiyetlimi, yoqmı? Elbette, elbette. Onıñ çıqqanda o, böyle çıqılmay, elbette, sanağa çıqqanda. Er vaqıt bilesiñ, formada olmaq kereksiñ. Forma olmasa, çıqqansıñ da, soñ onı çalğanda başlaysıñ, sen özüñe, özüñ yahşı, ayaq üstünde yahşı, qaviy turıp çıqqansıñ, o başqa türlü bir çıqasıñ, tırışasıñ, elbette, bir türlü şu seyircilerden añlaşmağa. Bir dialogta olmağa. E, olmaq içün, elbette. Demek, seyirciler de sizge ilham bereler. Elbette, elbette. Ya daa bir şeyler barmı sizge ilham bergen şeyler? Tek muzıkada degil, hayatta, umumen. Hayatta, a, nu, ilham ne berecek? Yahşılıq, tınçlıq olsa, mına, öyle. Mına men özüm de, bilesiz, ne, akvariumistika sevem, quşlar sevem, ana, ondan oğraşam evde. Kanarelkalar bar, akvarium bar mende. Ana, o şimdi Alladandır belkim, sevmek kerek. Bazı-bazıda aytalar, ne yapasıñ sen bunı, bunı? Yoq, men isteyim o şeyni, mına o da ilham Bu siziñ hobbiñiz. E, o da, ebet, ilham beredi. No, elbette, birinci çalğı, bu mında men. Güzel. İşte, Raif bey, men sizge teşekkürler aytam, yayınımızğa keldiñiz, özüniñ, özüñizniñ icadıñız aqqında böyle bir sırlar açtıñız. Ve, elbette, bugün bizni baqqan siziñ mühlisleriñiz, siziñ seyircileriñizge neler tiler ediñiz? Birinciden, elbette, evlerinde muabbetlik, sıcaqlıq, sevgi olsun. Bizim cemaat, elbette, ayaq üstünde köterilyatır, köterilsin. Ve o, inşallah, olacaq, çünki şimdi endi, elbette, duyula. Başta alsaq, 20 sene o yağında evel alsaq, şimdi bizim adamlar, bilesiz, bir çalışqır, bir yahşı, öyle, bizim, bizim qırımtatar adamlar, bek isteyim, bütün zenatta da özlerini körsetsinler, özlerini belli etsinler. Mına, körseteler, küreşçi balaların, sportsmenler, quvanasıñ. İşte, Raif bey, daa bir kere teşekkürler aytam sizge ve bizim yayınımıznıñ adından mına böyle bahşışnı sizge ediye etmege isteyim. Bu sizge. Bu güzel bahşışlarnı, ürmetli dostlar, yayınımıznıñ partnörı ve metsenatı, restorator Müdiser bey Celâlov bizge numayış ete. Yayınımız soñuna yetti. Bizim yayınımıznıñ musafiri bugün güzel çalğıcı, virtuoz trubacı, Haytarma ansambliniñ muzıka bediy reberi Raif bey Aliyev oldı. Men ise sizlernen kelecek yayınlarğace eñ eyi tilekler ile sağlıqlaşam.